Iya. Engka to tu tau, Pak. Maka lomo dalle nattama, tapi toli malasa, de paja mangongkoso. Tanya pabbura pole Singapura, de na memang inga. Iya. Dua tellu ya jamaahku pole Papua, pole Kalimantan, mapeddi ulu daku. Pabbura ga jasanero naseng. Anu, Ustaz, pabbura peddi ulu. Aku na bodrek meja na burate, peddi ulu nasa iya ko bodrek Ustaz, namo sitengnga kilo yanre de to napaja. Makko memang na salah satu sogi. Ati kuilala makunru-kunru ko je tu kaba massumbang. Iya. Jadi itu kuncinya, Bapak. Aja mo ta bata makkitu sitongenna, natutu jalure Puang Allah Taala itu. Iya. Engka tau, Pak, yale lasa, 3 juta, 5 juta massudina, nappa wedding sau lasanna. Engka to tau, daung kiloro mi lao nala napaja. Magai? Karena Allah menutupnya. Itulah disebut dengan harta yang diberkahi oleh Allah. Jadi, degaga leppa iya tu. Degaga leppa. Jadi, apalagi ko tama maneng iya leppae, iyanaro yaseng maddennuang sukku ri lalenna minasanna ri deceng. Iya. Makanya magampang, nasaba illau doang matteru. Apa iya je tibu tukangnya, Pak? Padonganna mi malaika e. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, para pembina Pondok Pesantren Tahfizul Quran, para imam, ibu-ibu majelis taklim, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para dermawan dan para donatur, para pejabat pemerintah, dan terkhusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pammase maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba napaddibolai teppe'e ri lalenna atitta maneng, na engka maringeng ipakedo decengnge. Kita hadir di tempat ini untuk paddupai tanra pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko irulle patamai pappoji maraja lao ri ale malebbina Nabitta, kita bisa menumbuhkan kecintaan yang dalam kepada baginda Rasulullah, maka insya Allah orang itu engka jaminanna pole ri Puang Allah Ta'ala kelak bersama Rasulullah di dalam surga. Narimakkuannanaro, de'gaga pakkuraga okki lalenna lino berkaitan lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali engkaki simata makkuraga, mammagi-magi narulle maccuri salompe madecenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yakin, Bapak Ibu sekalian, de'ni rulle passukku tongeng yasengnge akkaccioreng lao ri Nabitta. Pastilah ada kekurangan. Karena Rasulullah adalah manusia sempurna yang dijaga oleh Allah, dia adalah maksum. Maka Nabi walaupun salah, sebenarnya itu bukan kesalahan, tapi itu adalah petunjuk. Maka wettunna massempajang Nabitta nallupaiwi sirakang, itu adalah petunjuk. Sebenarnya Allah sengaja napatakkalupai Nabitta. Nasaba kene de nengka natakkalupa Nabitta dalam jumlah rakaat salat, maka kita tidak tahu bagaimana caranya mengganti salat yang kita lalai, mungkin satu rakaat atau dua rakaat. Jadi sininna anu engkae tassala okko Nabitta sitongenna tania kesalahan. Itu adalah petunjuk. Makanya Nabi itu dijaga. De napada idi, ko idi salah, tassala tongengngi. Tapi iya ko Nabitta tidak, justru itu adalah hukum agama. Narimakkuannanaro manusia yang memang betul-betul semua makhluk itu bertasbih kepadanya. Jadi iyatu Nabitta, Pak, Bu, ko jokkai, sininna iyaro aju-kajungnge sibawa bendae yang ada di sekitaran Rasulullah itu bertasbih. Aju-kajungnge ko laloi Nabitta itu ruku di hadapan Rasulullah. Itu begitu mulianya. Awan menutupi Rasulullah. Jadi, iyatu Nabitta, Pak, Bu, istimewa betul. Karena memang Nabitta itu adalah kekasih Allah. Makkedaka wenni riolo, de'gaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pole ri atanna kecuali adalah salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narimakkuannanaro, dalam kesempatan ini, engka tema nakka panitiata, kita aktualisasikan akhlak Rasulullah dalam menyantuni dan membina anak yatim piatu menuju Islam yang kafah. Sedikit tentang masalah menyantuni. Makkui, Pak, Bu. Engka tu tau de nalao padang mahsyar. Engka tu tau de nitimbang amala'na. Tidak melewati titian siratal mustaqim. Ya, ku idi tau ajoe, de tamelo lao antri okko padang mahsyar, engka lalenna. Cia tokki melewati titian siratal mustaqim, engka to lalenna. Itu hadis Nabi. Iya, makkedai Nabitta, engka ummakku matu tidak ke mahsyar antri. Nasaba nappai laigiri tauwe lao padang mahsyar, Puang Allah Ta'ala suroi malaika'na lao jempui sebelum sampai ke mahsyar. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, ke tempat yang sangat tinggi. Iya. Jadi engka tau tu ijempu okko malaika'e. Aga passabareng. Bahkan dalam riwayat itu disebutkan, apa iya tu tau malalengnge matu lao padang mahsyar, Pak, natanrai. Makkeda engka yanu, engka yanu sibawaki. Jadi dia bisa melihat. Sampai dalam hadis itu disebutkan, makkutana iyaro tau newae mallaleng, purani mallaleng sipolo laleng, makkutana, kegi lao fulan bin fulan. Kegi lo yanu nateddeng, wasa sibawa mokki onna mallaleng. Kemudian datanglah malaikat memberitahu, aja namusappai. Dia memiliki khususia sehingga dijemput, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Ia berkaitan sibawa tema yang diangkat panitia pada malam hari ini. Makkedai Nabitta ri lalenna iyaro hadis sero, nigi-nigi ummakku massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Itulah orang yang dijemput sebelum sampai ke mahsyar. Jadi ancaji ummakki massumbang tapi de nisseng, de nirisseng makkeda niga tau isumbang. Iyaro tau yalengnge sumbangeng, tau ibantue, de to nissengngi makkeda niga tau bantui. Iyanaro tau naseng Nabitta ijempu. Tidak ditimbang amalnya. Nasaba nappai laigiri telo padang mahsyar, ijempu memang ni alena. Di pondok pesantren kita di sini ada anak-anak yatim piatu, ada anak yatim, ada fakir miskin. Kan engka mo nomoro'na pembinana yayasangnge tala. Tatalipongi bawanni pembina yayasanna. Makkeda, "Engka ga anak yatim massikola ko tu? Engka ga anak yatim piatu atau anak yatim atau fakir miskin?" Ko makkedai engka, takkutanangngi siaga pakkamajana iyatu nanakku tu siuleng kalau dia membayar. Dia mengatakan 500.000. Tapoda banni. Tabe, saya mau mengambil satu anak untuk membiayai. Setiap bulan saya transferkan, tapi millau tulungnga, aja natapodangnga niga asenna, aja to natapasiruntuka. Dan saya minta tidak usah disebutkan namanya. Jadi tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga bantui. Iyaro matu anakta ko selesai okko makkapala, selesai massikola, siruntuki okko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda idi pura bantui. Anak itu pun tidak pernah tahu kalau kita yang membantunya. Iyanaro naseng Nabitta, sedekahnya dirahasiakan dan juga rahasia yang menerimanya. Biasa moki massumbang na makkoro. Iya miko ipasipulung anak yatingnge nappa bagian ngampello nappa isoting, ibalender mopa iya tu. Iya. Karena itu kita masih tahu. Pak, aku tu siruntu, maka do besok sidakka iya nana. Besok ubantu ya. Tapi kalau kita tidak pernah lihat, alena de to nengka nitaki, iyanaro tau naseng Nabitta, tidak akan dibawa ke mahsyar. Tidak ditimbang dan tidak akan melewati titian siratal mustaqim. Iya. Jadi, ako meloki mappunnai jalan pintas, iyanaro tapake. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, iya tomi tu mulete ko melo ko lete. Iya ko cia ko lete engka tu lalenna, tapi amalannya khusus. Iya. Jadi, ini wasiat saya kepada para dermawan. Nasaba iya ko sumbangan pengakuan, makanja sah. Tapi tennia pa iya tu sumbangan, sumbangan sitongeng-tongenna. Bukan sedekah rahasia itu. Nasaba setiap ibadah itu, Pak Bu, memiliki tingkatan. Puasae engka tingkatanna. Passidakkae engka tingkatanna. Umrah juga ada tingkatannya. Engka tingkatanna, Pak Bu. Sempajangnge engka tingkatanna. Sikkirie engka tingkatanna. Bacaan Al-Quran ada tingkatannya. Engka aga-aga na istimewa kami tu Puang Allah Ta'ala. Waktu pun demikian, tempat pun demikian, orang pun juga begitu. Jaji dena pada-pada maneng tu gaga. Ayat Qurangnge bawang, engka na khususkan Puang Allah Ta'ala. Ada ayat kursi, itu istimewa. Ada surah Al-Ikhlas, itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Itu istimewa. Ada dua ayat terakhir Quran, Suratul Baqarah, itu hadiah kepada Rasulullah dan umatnya. Sikkirie makkoto. Ada sikir yang istimewa. Iya, sempajang sunnae, passidakkae. Makanya makkedaka, tingkatan paling tinggi sedekah itu rahasia. Iyawana iyaro, jangan dihitung pemberian kita. Aja na idi malengi tauwe, pessangi tauwe malangi alena, tapi marejjing mopa iya. Engka tau melo sumbangan, yalengi goncing onro adi, kada laono muala. Na marejjing. Apa iyaro idi tappai kali-kali makkeda iya ko nala manengi manrasa. Ya kan begitu. Nasaba engka tau yaseng haji mumpung. Naseng takkalai. Itu ko makkedani takkalai. Artinya dia mengambil bukan sesuai kebutuhannya. Iya. Iya ko tau mappaham memang ko maralai sesuai kebutuhannya. Tapi memang ko tau makko takkalai napalabaki, ai marala matteru. Itu sehingga sedekah sepertinya agak berat. Makanya ulama kadang merubah, kada jabanna muite kada siaga di massidekka. Akka pajabawana nappa mukemmu mugettang ko tu mabberengi siagi-siagi nala. Ndak usah lihat. Iya, atau ko laccie tabukka bawanni nappa talo ko tu dua lembar, tiga lembar baru tale tau aja titai makkeda siaga. Iya. Itu. Jadi ada banyak macam. Tapi iyaro passidekka makkoro, kan engka to massidekka napitang, tidak masalah. Tidak masalah. Karena dakwah juga itu penting. Engka tau, Pak, nita pite massumbang nappa terpancing. Iya ko de nita te massumbang, ko de na to makkibu alela, de na melo. De nasumbang. Jadi sebenarnya mengajak orang kepada kebaikan itu dengan berbagai cara. Iya. Makkeda depa je na ikhlas, taroni yang penting mabbere jolo. Nasaba iyaro passidekka Nabitta pura natoro, dia meminta kepada Allah. Carana Nabitta pikkirikiki supaya salamaki. Makkeda iya napassidekkae salah satu dari sekian banyak ibadah yang sangat disukai oleh Allah. Iya napuji ladde tu Puang Allah Ta'ala tau mabessae, Pak Bu. Malaboe. Orang yang gemar bersedekah itu sangat disukai oleh Allah. Makanya macawe pole suruga, mapole, mabela pole ri neraka, disukai oleh para malaikat dan juga disukai oleh manusia. Ko mabessai tauwe. Tapi ko sibalikanna, iya ko makeddi i tauwe, ega. Aga iyaro naseng tau Sengkangnge masekke makeddi. Pada-pada. Iya, karena bahasana tau Sidrap itu kadang berbeda. Makkeda, iya tau masekke, aja lalo. De sisa ga sengaranna tu tau sekke, Pak. Ega. Iya ko tau sekke mate, Pak, degaga tau terri. Sikebbimi tau. Selaba ni. Makkomi tu. Iya. Iya nengka tau mate na mega tau terri massi nyawana, tau deceng iya tu. Tapi niga tau maderri massi nyawana, teko engka tau mate, tau mabessa. Iya nengka tau mabessa magala bantui padanna rupa tau, magala tu malingi tau, aga nasa teko mate, we labai tau kanja. Itu yang disebutkan. Dan orang itu tanda keselamatan. Iya. Iya ko tau masekke mate. Makkedami te, "Oi, laba ni, pura metu." Iya, tollosi massiara kuburu, naibaca senna ko kibure, yanu, keddi pa tau biasa iya. Padahal buru di buku-bukunna. Iya. Aja lalo tamasekke. Makanya di ibu-ibu e, iyaro ulawetta bu aja nani pasilonjo-lonjo lettu sikku e, itu sitonra-tonra. Iya, tasumbang-sumbangan ko masigi. Sumbang-sumbangan ko pesantren. Iya. Na pasilapo-pasilapo, baine monri mi tu male ko mate. Iya. Masa iya de na baine lakkai ta ko mate, Bu. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya, ya kan? Makoro, Pak? Demi na jujur tu ko de nakkeda iye. Ko meki misseng rewa bani matu patudang-tudangi lakkai ta ko bolata tatanai di makkeda, "Pak, kira-kira mabbaine ki ko mate, Kak?" Palinga makkeda mi taro muirita. Kira-kira makko itu jawabanna. Nah, itu. Iya. Iya. Mapparingerrang iya. Nasaba iya tu waramparangnge, ka iya mi niappunnai ku yassidekkang. Iya ko de niassidekkang, itu bukan milik kita, itu baru titipan. Makanya narekko matei tauwe na warisan dia tinggalkan disebut waris. Makanya itu warisan pindah ke anak. Jadi anak-anak itu punna sitanggungan. Itu titipan, cuma memang dari orang tuanya berlanjut. Tapi iya ko tassidekkangngi, manessa tappunnai. Makanya mega tu tau makkeda, harta tidak dibawa mati, de memang to tabawai narekko de tapangolokki akhirat. Itu aja kuncinya. Masa assowenni massappa na degaga tataroangengngi aleta. Na iya lino onrong leppa-leppangemmi, tempat istirahat yang paling sebentar. Transit mi, pada ko to melo Makkah, leppangi Jakarta, duangngesso, okkoro di alam kubur itu adalah hari yang paling sebentar sebenarnya. Nasaba magai, alam akhirat itu yang paling lama. Makanya, tapi onrong kaminang mapatassela-seleng itu laleng kubur. Nasaba degaga lalenna tau rewa mappigau deceng, meloki matteru de to nadapi wettunna, meloki rewa de to nacocok. Itai amalae de nagenna, itai dosae makaega, wija-wija pallupai. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Iya. Magi nakkeda buta ciwali, de nakkeda buta rapa. Yasengnge buta ciwali, engka mopa matanna siwali mila. Disemua yasengnge buta ciwali to? Bettuangenna tattutu siwali. Jadi kalau anak itu pintar, bisa terbuka dua matanya, artinya jalur pahalanya bisa dua. Tapi narekko de naingngerrakko wija-wijamu, tassutu siwali matanna. Artinya makkeda buta ciwali. Karena kita masih mendapatkan pahala dari syafaat pahala namanya. Iyanatu nampa yaseng buta ciwali. Makkeda ko wija-wijammu murennuangeng, engka moje tu mulolongeng ko makkibua ideceng. Tapi narekko isiwali mitu, tapi iya ko naniakangngi untuk tau matoanna, insya Allah itu dapat dua-dua. Makkiro maknana. Tapi makkeda to pandita, iya ko tau lengnge murennuangeng, buta rapa ko. Iya. De na, Pak, Bu. Iya ko bali bolae mani merennuangeng, ai pajain. Aja na to makkeda bali bola, silessurengnge lagi. Mega tanaiki, Bu. Engka siaga natalipongi anakta iyaro takiringnge lao Juppandang, takiringnge lao makkuliah koro. Engka siaga natalipongi makkeda madisi-disi moki ga, mappurani ga tu manre. De. Iya mi natalipong ko cappu idina. Iya napura ikiring ma SMS mani kadang kan dikirim lettu. Maderri lalo de nappau-pau. Iya. Manessa tuoki apalagi ko to mate. Tenang mai gare. De tu tatuo bawang okko lino. Idi na manrasa-rasa makkareso sappa anre, pasipulu dui, maddojo ko pasae. Wettu engka maneng ite istirahat matinro tangesso engka di tuli galullui mate taja pangelli. Iya. Malani di bank supaya menre-enre usahae padahal pede larinnomi. Iya. Engka sitau ipinrengnge gaga nallupai siwajai. Iya. Tegere. Aga yakkaresongeng, aga pikiriki, tiada lain kecuali anak-anak kita. Baji engka mawedding nita, engka mawedding nalonga wija, aja to mancaji to kasiasi. Tapi iya ko mate matu nallupaiki sapuri palaki. Tajami ga idi abija-bijatta iya makkokkoe makkeda nassumbangengnga matu. Tajami ga lakkaitta makkeda nassumbangengnga. Iya napura mabbaine pajaipi. Iya. Namo idi aroane makkoto. Iya ko mate, masa iya de nalakkai baineta. Paling akko terri tellungesso mi terri iyatu. Iya. Tellungesso mi terri. Iya nagenna siminggu mammulani micawa. Iya. Iya nakkeda tewe siangani manasa mate ni bapakna iya nasa we la yolo ni kasi. Nagenna siuleng napenre'ni ko Facebook e. Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan, tak terasa. Nappa mala gambara menangis. Iya nengka naduda, makkeda sabar sai, makkedani tu makasih. Anyo. Iya. Iya. Tau pangarangi ini. Karena kadangkala kehidupan dunia ini melalaikan kita. Yasengngi allalengengnge kumi puncak-puncakna. Padahal ini hanya tempat transit, onrong singgah. Onrong leppami cinampa. Pada ko to mangoto leppami okko warungnge cinampa. Okkomi ro mala bokong. Iya, kehidupan dunia ini kan antara 60-70 tahun. Berarti 2 jam mi sitengnga, 2 mi menne lebih. Angka nako ko suri monri kehidupan dunia ini. Iya, oh, madodo ladda. Ya ko iya nappa laba maneng iya magani. Sempajang ipasijemmu. Gara-gara massappa waramparang, alasanna makkeda to sibuk, mpe de nassempajang. Aga pasibui, mabbalu, maddare, makkareso. Padahal tau mabbalu'e dalle nasappa. Na iyaro tau massempajangnge tolo siruntu tau puangnge matoro'ngi dalle. Jadi iyaro Puang Allah Ta'ala le namatoroi dalle. Jadi itu tau massempajangnge tolo siruntu Puang Allah Ta'ala. Jaji loki siruntu pangatoro dalle, nappa lo sappa dalle. Aja tosi loki sappa dalle, nappa tallupai pangatoro dalle. Salah-salah gitu kapang. Nama-nama gare. Jadi iya nadapi waktu sempajang salai itu, alena pa matorokangi, nanaita malaika e bolata, nissa topa. Iya, de, iya mi atu nama dari salah bagi ko tim sukses. Iya. Iya ko malaika de nangka salah bagi. Iya. Nanaisseng maddupa-dupammi jalurna. Engka tau yale dalle bermacam-macam. Engka tau yale dalle, Pak Bu, nasaba magai. Dia membaca Al-Quran, Suratul Waqiah. Iyatu Suratul Waqiah, pada mui mabbalu itu. Cuma lemmi jalurna, sama-sama meneri rezeki. Iyami ko paggalung, rezekinya dari bertani. Iya ko pangaji iyatu nabaca Suratul Waqiah matteru, itu juga diberikan rezeki, tapi dengan jalur yang lain. Engka tu dalle, Pak, natutumi Puang Allah Ta'ala supaya madisingi matteru na de nassudie. Iya. Engka to tu tau, Pak. Maka lomo dalle natama, tapi tuli malasa, de napaja mangongkoso. Tanya Pak Bura pole Singapura, de na memang inga. Iya. Dua tellu ya jamaahku pole Papua, pole Kalimantan, mapeddi ulu daku. Pak Bura ga jasanero naseng, anu, Pak Bura peddi ulu. Aku na bodrex meja na Bura te peddi ulu nasai ya ko bodrex Ustaz, namo sitengnga kilo yanre de to napaja. Makko memang na salah satau sogi. Ati kuilala makunru-kunru ko je tu kaba massumbang. Iya. Jadi itu kuncinya, Bapak. Aja mo ta bata makkitu sitongenna, natutu jalure Puang Allah Ta'ala itu. Iya. Engka tau, Pak, yale lasa, 3 juta, 5 juta massudina, nappa wedding sau lasanna. Engka tau, dau kiloro mi lao nala napaja. Magai, karena Allah menutupnya. Itulah disebut dengan harta yang diberkahi oleh Allah. Jadi aja na iyaro makkeda pasipulu tapi magampang mui massu. Iya. Tapakanjaki sempajatta insyaallah. Iya na makanja sempajangnge katto sipabbicara langsung pangatoro dalle. Iya ko to pura na sipabbicara tilauni, meka lo sappai dalle halala'ta Puangnge. Tamudahkangi, jokkani. Iya. Maderri tu tuda-tuda tu tappengka bawa pangelli de nattawa, tapakkeda bami elenga iya, elenga iya. Tapi iya ko de ni isalai sempajangnge, mattawa, mattawa, tapi de to nangelli. Pura sinagalullu, nacengari siaro na sepitatto iyaro, pado siaro de gattu sisi dia, mak de di ko purai. Nasatari jolo mita italiangnge, de ni garewa. Iya, makotu. Jadi itu dalle, na natoro Puang Allah Ta'ala. Serahkan sepenuhnya. Makkeda tau panrita, na depa mujaji na ipattentu dalle'mu. Depa mujaji, napattentu memang Puang Allah Ta'ala makkeda dalle'mu iya seko umuru'mu iya jodohmu matu, makko aku matu iko, napattentu memang. Iya. Nappa nengka malaika isuro bage de na mungkin salah bage. Iya manna ro tayakini. Makanya Sayyidina Ali makkeda, engka je te koro mabbage anu nasa, de na iya tu urus ya, meka lo massempajang. Makkeda engka je ro te, makkeda-kedangi nasa pesanni. Na iya ko dalle ko namo ko sumpanna na lua to. Kanja'na keyakinanna. Na ko dalle ko nasa namo ana bawa lo koro tette rewa lo ko iya. Makkoni tu biasa, Pak, nangka tau. Malo lisu lo dottoro e, mapparessa, mapparessa. Maka je kanja, kolesterol makanja, asam uratna de gaga, dekananna makanja, makanja. Tapi de memang matinro matanna. De matinro matanna. Toli maselang, namo coki mi luppa nasatto tau. Iya. Magai, nasaba engka gaga ko tu melo ilagga. Iya, de na tenang. Iya. Makanya tu tau kasi-asi, Pak, maka nyameng, maderri maka ega anakna. Iya, sitaung mi jaji si anakna, maka tenang. Itu sogi, warajji paga. Iya. Makkiro, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kuncinya dalam kehidupan. Usahakan inengka wakkapa'ta. Ya moro. Engka anak yatim, aset itu. Lete tama suruga ro. Iya, iya, mota makkeda depa ji ya ulle ikhlas ladde. Ah, asumani jolo. Engka mo paddoangenna Nabitta. Nasaba naperhatikangngi Nabitta mappammula Nabi maddioloe. Sininna yalengnge kesempatan massidekka ko Puang Allah Ta'ala, isuro manengngi millau doang. Umma'na Nabi, Nabi maddioloe. Suro millau doang ko pura massidekka. Jadi, tapi iyaro Nabitta mappikkiri. Makkeda, engka tau massidekka riya. Iya, yasengnge riya, puji riale, melo yaceng. Iya. De to nakkeda apa tu, napitappa de, namo makkali cubu-cubu iya tu, ko melo metti yaceng. Iya na metto na masalah koe, masalah, iya poko makanja ko namo, akkatellu tagora de, namarigaga. Ko metto mi monro, ku ini ai. Jadi iyaro Nabitta, naisseng makkeda iya passidekkaewe, matanre potensinna riya, naiya ko sedekah riya, masalah. Jadi millau doang, millau Nabitta, "Eh Puang, talengngi keistimewaan ummakku, aja naiya massumbangnge millau doang, tapi iya mattarimae passidekka." Ah. Degere. Nabalik Nabitta to. Iya nabi-nabi maddioloe tau massumbangnge millau doang, iya napura na massumbang, millau doang no, yaling kesempatan. Tapi Nabitta de, nabalik. Eh Puang, yang berdoa adalah yang menerima sedekah. Nah, meka tanaiki. Tillau doangeng moro te ko puraki nasidekkai. Pak, engka toji tu to yaleng aga mangicci bami napa makkeda, "Terima kasih." Namo de na langsung okkoro tillau doangeng, ko engka gaga tau malingi agaga. Termasuk sebenarnya pondok pesantren itu, Pak, Bu, jika ada wakafnya orang, bikinkan amalan para santri itu, ko pura massempajang parellu, khusus doa tolak bala untuk para pewakaf. Mestinya itu. Saya di pondok itu begitu, setiap malam itu ada hizib putuh itu. Memang itu dibaca khusus anak-anak dan itu untuk doa tolak bala untuk para pewakaf. Iya tona ro yassumbangengngi dio ko pewakaf. Iya. Jadi de tono ko tu makkeda pada saat naserahkangi, okko toni tillau doangeng. Makanja sah. Tapi namotor rewa lao bolae, to massempajang, nappaki okkoro millau tongeng. Ah, ketika ada orang bersedekah. Iya. Illauna ko Puang Allah Ta'ala, Puang, talomoiyangngi dalle'na, Puang, tapassalama'i, Puang, tapabbarakka, itu tona tatolaiyangngi iyaro nabberengngi lebbi maegae panaiya daripada nabbereng. Iya. Itu. Tillau doangeng. Jadi, makkeda Nabitta, tau mattarimae Puang, taleng kesempatan millau doang. Tania tau massidekkae, magai, makkui pikiranna Nabitta. Nasaba iya tau massidekkae bisa riya, tapi dena mungkin riya tau mattarimae. So, meka tanaiki, kira-kira ko engka tau yaleng passidekka natarima ro passidekkae, engka ga riya? Degaga kan? Yang bisa riya itu yang memberi. Makanya diterima doanya orang yang menerima sedekah karena dia dalam kondisi senang. Nah, makanya aturanna agama itu, ko engka agaga yabbereng, usahakan iya makanja'e. De to tu nakkeda iye puji laddae, de. Iya makanja'e ukuranna. Aga, bettuanganna wedding tappake. Tidak ada cacatnya sama sekali, bettuanganna maladda masola cacatna. Nasaba magai? Supaya mario marennui te tarimai. Iya. Aja nakkeda yang penting bantuan, nalinni lipa tauwe, pa akkadua mi napake, makkikking nalettu bitina. Nalipa tal 10 mi 5000. Iya. Aja tona iya makanja ladde, iya nalo tengnga-tengnga, apa aja tosi tu ko iya masoli ladde. Jarang tosi napake, apa manenna si. Iya. Iya lenni lipa BHS iya tu tasidde juta sitengnga dena napake lao massempajang, lao pi botting napake. Iya makurang pahala toi. Iya lenni masempo e, makkitanga to pake. Itu kare. Makanya iya sikanja-kanjana iya lao tengnga-tengnga. Iya. Iya, Pak, iya makkunrai ko kampokku de nakko ko Sengkang de. Iyaro pakeanna makae soli, okko pi bottingnge napake. Iya. Padahal sikanja-kanjana itu pakaian digunakan untuk hal yang baik. Iya. Kita usahakan. Nappani makanja tu ko pakkapala korangnge sidekkai, gurunna pakkapala korangnge sidekkai, panitia masigi sidekkai, imang sidekkai, nasaba dia adalah orang alim. Makanya khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang iyalengngi tau makanja e agamana. Nasaba de na mungkin napake boto. Iya. Kan makkiro. Jadi khairul mal rijalun saleh pokokna. Iya ko meki makanja waramparang itu matotta riolo tu. Iya nangka imang. Magapa tu nasidekkai? Magai, majami ko nale bawangi, nolli di mabbaca doa pura nasidekkaini, magai. Karena dia yakin bahwa barakka iyaro, iti accana to panrita riolo, makkibua lala supaya degaga tabbe degaga lao salah. Yillau doangenni okko imangnge. No? Makkeda iya ko de nitarima paddoangenna Pu Imang, lau panrei. Apa makkeda Nabitta, iya ko mupanrei tamummu 40 essona 40 wenninna nappa cappo ko wettanna. Salameng kamu iya tu anrewe ku ilala wettanna ko pura mupanre, de napaja nillau doangeng ko malaeka supaya naturungi ko barakka. Iyanatu nakkeda de panrei Pu Imang ko pura mabbaca, aja musuri madde ko de napura manre. Dua di paddennuangenna, apa dena iya manenna imangnge tarima doanna. Mappangewakang mai bainena nalo mabbaca doang. Iya, itu nih kare. Okko sionna anrewe. Tapi mannawa-nawai, tassakkakang mamopi anrewe. Alengngi ampello. Iya, beje nalliangngi songko, nalliangngi sandala napake lao masigi. Mettani tu napake. Iya. Mappikkiri mopi, tania Pu Ima bawa mei panre, anakna siba bainena Pu Ima, dena mungkin lao salah. Aletti nanre, ina tu napabbiccang. Jadi ko de nitarima paddoangenna barakka anrewe lettu. Ya ko de nitarima anrena, isa nampello e. Ya ko de na isa nampello e, biccangi Pu Imang. Jadi, degaga leppa iya tu. Degaga leppa. Jadi, apalagi ko tama maneng iya leppae. Iyanaro yaseng maddennuang sukku ri lalenna minasanna ri deceng. Iya. Makanya magampang, nasaba illau doang matteru. Apa iya je tibu tukang yang papa doang nami malaika e. Iya nillau doang ni malaika salama ni. Makanya je tu sitongenna Nabitta jarang ladde tu nillau doang alena. Yang paling banyak dia mendoakan itu umatnya. Iya, iya idi imangnge, iya natillau doang aleta. Makmutta natillau doang. Idi guru-guru sikola, imonri pi tillau doang aleta, ko meki millau doang aleta. Anak-anak muridmu yang kau doakan, tirakati satu-satu. Iya, kiringengi Fatihah ko meloki matinro. Atau bismillah kasi sebbu tabaca nappa tahadiah kalau ko sininna santritta. Iya. Bacangi ero, illau doangi. Imonri pidi, makkuami tu Nabitta, dia lupa mendoakan dirinya. Yang paling banyak mendoakan umatnya. Bahkan maka Nabitta, "Ummati, ummati, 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 umatku." Magai, mana tania alena. Sebenarnya iyaro Nabitta maladdai. Nasaba dia mengatakan, "Ini adalah tanggung jawab saya." Iya, amanah itu, Pak Bu. De namarejji tu. Makanya maka tu ega guru e, makkokkoe pattareka e, mitau tu mala muri mega. Mitau mala muri. Iya. Karena tanggung jawabnya. Pui di makkokkoe de, pasipulungi, yang penting maegai. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta de, namoje tu manu, nakko mangerrangi na mega ladde tellona, mega tu amporong. Iya. Iya. Namoje tu 10 mi ko makanja mui batemu merreng. Daripada musanre mi anak-anak de ga manessa. Iya, itu. Tapi aga tona mi gorengi nangka manetti to matoa anak-anak nasange masola ni tu ko de nako tuttama, patama ni. Iya, iya. Jadi memang berat. Makanya Bapak Ibu sekalian, nalengi amanah Puang Allah Taala, nalengi waramparang, natitipi lokko ridi, tania tidi punna. Iya tu gagai Pak, yakkutanang maneng tu matu, de ga. Makarejji tu. Iya, waju-waju yakkutanang, warampara yakkutanang, yakkutanang mana tu, oto yakkutanang. Iya. Bahkan kamara e okko tu bola ko de nengka dionroi itu dipertanyakan semua di hari kemudian. Idi makkunrai e, pennewe, siru e, cangkiri e, piring e, engka mana tu? Iya. 12 losi, tak 20 losi de kan nanre. Iya, penne palastik mi nanre ko memmanre. Iya. Iya. Padahal make ga piring yelli, kaga penne. Kamana jijjo ko lamari, cere kristal mako to, pammulai madenni gangka maraja, mappammulai kristal itu gangka iya tu lala-lala engka maneng, tapi de to nengka ninung yo ko le miro monro. Iya. Kan ipassu ninung ina nengka. Ya ko me minung ya motu cere penne osi tuli napake. Ya ko sabbu ina bawa lo pasae na tempele. Iya. Mangoa mata mi je. De ni pake ro, de ni pake. Iya. Coba gare, tanawa-nawai gare, siagami waramparang ko bolata tapake. Tanawa-nawai gare, nappa tahitung iyaro de nengka tapake. Nappa ipertanggungjawabkan tassiddi waramparang itu dengan sekian lamanya dihisab. Tanawa-nawai ini. Iya, ai, maraji tu. Iya. Iya, apa maega, maega makkunrai mako, melli ni ambala silonjo-lonjo de to napake. Penne mako to kemana ngasenna Haji anu, Haji anu, Haji anu, tama maneng mi lemari. Iya ko mappabbottingi massewa penne mi. Itu kere. Nama. Tapi de to nakko tau Wajo e di de. Pada-pada. Mapparingerang apa, Bu? Iya. Banyak hal yang kita tidak gunakan. Iya. Makanya tu tomatoatta riolo ko engka gaganna napake nareppa, tappa makkeda we mattujuni atu. Bettuanna dena ni akkutana matu to ko suri monri. Iya, makkomi tu, yo pui di ko reppa, wah, makasola siko ha, kurasi atu. De, sikirina na iya tu. Sikirina. Pakeangnge ku ipakei, gangka malusa nasabbo niaga, tolaini. Iya. Nepa ko baju-baju mani makkokko idi mani. Namake ga makkunrai namo baju-bajuna nalupai to. Kalau engka jepi baju ku makko balone nalupai. Iya. Makkunrai e korone de to. Iya. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jangan sampai kita lalai di sini. Pertanggungjawabannya, weh, maraji, Pak, Bu. Iya tu Nabitta lima pasang mi wajujunna. Lima pasang. Aja muidi na lima. Namo 10 mi lima. Lima pasang wajunna Nabitta. Ka wajunna napake lao mammusu waju bessi. Ka wajunna napake Nabitta kalau dalam sehari-hari. Ka to waju sempajanna itu dua. Waju sempajanna Nabitta dua. Engka ciddi maponco-ponco, engka ciddi malampe itu hadiah. Jadi kain yang diberikan hadiah kemudian diminta untuk dijahit supaya cukup dua pakaian. Iya. Iya. Jadi, iya tentu ampai makkeda, ko engka wajujutta melo tapake massempajang, pakanja-kanjaki jolo. Tanawa-nawaiwi iya makkeda makanja moga iya wajuju pole kenroi. Halala moga di e welliangengngi. Tapake napa tapake? Pa makke Nabitta nengka tau melli pake 10 dirham, 9 dirham dihalala, engka ciddi dirham diharang, nappa napake massempajang, pura deni tarima sempajanna. Nabitta makkeda. Makanya ro aja na sembarang waju-waju tapake massempajang, Pak, Bu. Makanya ko melliki betul-betul makkeda, iya na gaga, mapaccing tongeng kasi iya diku de gaga campura-campuranna. Bettuanna di halala tongeng poleanna. Iyanaro talliangang waju-waju. Iyanaro tapake massempajang. Aja na taganti-ganti makkeda maega rupanna pake massempajang. Iyanaro tapattette, insyaallah. Iya, nabantuki khusyuk tu narekko iya pa nipake wajujue massempajang, ko mipake massempajang. Iya tapura massempajang taluduni. Iya, tatolai pake alliangnge. Insyaallah. Itu salah satu juga adab dalam beribadah. Iya. Anak-anakku yang penghafal Al-Quran, pasengi, napasengeng ladde tu tau panrita. Kenapa Rasulullah itu pernah ingin mewajibkan siwak? Pura Nabitta melo pawaji iya tu siwak ya, tania sikat gigi ya, apa ko sikat gigi kan modern. Siwak kayu itu. Tapi mappikkiri Nabitta, weh, matana memberatkan lokko ummakku. Apa kene nawajikangi Nabitta siwak e, Pak, Bu? Jaji tette'ki ko to melo massempajang bersiwak. Pada jenne. Iyanatu siwak e, melo wajikangi Nabitta, tapi mitau iko memberatkan sehingga Nabi tidak wajibkan. Tapi sunnah muakkadah. Jadi makanja tu sitongenna iya tu siwak e. Na makkamui ga balu ko tollo Makka, na mojo ko nesengka mega toni balu di. Salah satu sunnah siwak itu. Iya, salah satu sunnah itu dalam agama yang sangat istimewa itu siwak. Engka to tu barakka'na siwak e, Pak, Bu. Dena mau batai ko bersiwak. Iya. Barakka'na tu siwak. Kemudian gusinya itu tidak bengkak. Nasaba iyaro ajuero engka memetto Iyaro campurannya ro, je selnya yang bisa membunuh bakteri di dalam mulut. Nah, itu siwak. Kemudian mempertajam juga daya ingat. Iya, itu barakka'na siwak. Di salah satu sunnah yang sangat istimewa itu. Cuma mega midi makaleleang irita ko mani pura sina gosokang ko sina marikanto si kada aga cek tu. Iya kan begitu. Kota dia terbiasa kan, maka pura sina gosokang ko sina na parikanto si. Itu siwak itu tidak bisa berbakteri karena memang ada pembunuh bakterinya. Ah, makitu. Cuma engka tu carana maka direndami jolo sebelum dipakai. Tau usahakangngi namo sunnah-sunnah sederhana. Tapi upasangi, magona napakapala upau. Makkuye. Saya selalu juga pesankan anak-anak itu di pondok. Makkedaka, iya ko melo ko mangaji nak, iya pe ko demu bersiwak, assika gigi ko atau berwudu. Nasaba magai, Al-Quran ini adalah kalam mulia yang pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah. Jangan kau ucapkan lisanmu dengan kalam-kalam ini yang pernah keluar di bibirnya Rasulullah ketika mulutmu dalam keadaan kotor. Iyatu akorangnge kalam mulia. Dia pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah dan juga dari malaikat Jibril, langsung dari Allah. Iya ko macarepai timummu mupalaloi okko tu, engkau tidak memuliakan Al-Quran. Iya, makanya tu pakkapala korangnge, iya ko meki mangaji, meki makkapala, mestinya bersihkan dulu itu. Nappani tu pakkapala korangnge, de nawedding tu kapau-pau. De nawedding sembarang napau, karena Al-Quran tidak bisa melekat. Pasti dia akan hilang, tercabut. Jaji najagai tongeng pa tu. Jadi de tu namagampang. Iya tu ampai makkadaka, magi pakkapala korangnge na bisa memberi syafaat, karena memang orang terjaga. Iya. Jadi ko de tu le makkapala, kita cukup mencintai penghafal Al-Quran. Iya to naro, ibantu ni, sebab anakta maderri de nulle makkapalae, ibantu ni pakkapalae, insyaallah. Masa mana de najelloki matu tama suruga. Nabaccoki na tennendo nabawa. Ada orang yang bisa dia beri syafaat, apalagi ko tabantui, itu luar biasa. Itu je nasiaga, Pak, Bu. Iya. Makkeda kaunna anak-anak e, wija-wija itu ke keluarga i, syukuruki ko ningerrangi. Makkeda na paling masijaki nallupai ko to mate. Makanya maderri ko to mate tu makkeda, siangesso ni matena yanu nasa 40 nassuna kadua, baru-baru moje sedih. Nasaba de metto dipikiriki ta. Iya. Kene tissangi maga sijana nallupai kita ko to mate na de gato tajampangi. Iya, ne kilemma ni tau esso selesai ni, ko to pole na masyarakat kuburu. De na tu lenni urusu. Itu semakin cepatnya kita dilupakan ketika kita meninggal. Maga di kok tokko laleng kubur, de mingerangi. Idi na bau tanai, manessa mappahangi agama tuli lao massapari mammaulu maga. Mega tanaiki, akkasiaga tasiareki buruna tomatoatta iya matewe lalenna sitaungnge. Akkadua, maka nakunru. Akkadua iya tisiarai. Na 360 esso lalenna sitaungnge. Berarti 354 esso na de na telo massiara. Duangngesso mi, iya mi naganna tellungngesso ko pura mappabotting. Pabbotting paru mele pasiara kuburu. Itani gare. Idi lagi mappahangi agama akkadua mi massiara, apalagi wija-wija matu. Iyana de na idi taroangengngi laleng aleta manrasaki. Akkibua memangngi wakkap. Engka gaga iya cinnai anre, Pak, Bu, itahang nasaba engka meyelli. Mappasipulu diki yaseng alewe. Niga ipasipulunga wija-wija, mateki matu nallupai mate, maga. Apalagi ko meloki buru ena makacoca lalengnge tama na mangoto baru, aga naseng ai aja na jauh tollo. Makaraji mabbissa oto, dena. Iya, padahal idi makkuraga wettu tatuo. Iya de tapassadiangengngi bokong aleta manrasaki. Iya. Iyanaro na upau makkeda ulawetta, tapakei ulawetta, taroki ulaweng, tapi mesti engka to wakkapata. Iya. Waramparang makkoto, mesti engka wakkapata. Bikin wakaf. Idi aroanewe aja tale maneng je baineta dita. Iya, pangka toje tu baine ko yalengi dita, padena nami parewai. Iya, iya tu baine makanja, ko pura pampeang di, langsung tu makkeda, butuhkan maki, Pak, tillau mui. Woi, makanja ladde baine itu. Iya, kamu baineta makkoro? Makkomoro baineta? Ko talengi di, tappa nabaca, "Alhamdulillah rabbil alamin, ala fi kulli hali, masya Allah." Nappa nillau doang, we, tappa barakkakangi Puang kasilakai, ku tappa salama. Nappa napodangi kada, "Pak, uparakaiammi tu dita, tabutuhka kammai, tillau mui." Iya. Makkomoro baineta? Tatolaini tasappai makkuero. Atau tapaggurui, kada paki mahe. Apa itu dia makkunrai maka je nyameng, Pak, Bu. Dega caula lomo iya tu makkunrai tama suruga. Aja je na iyaro tuli tangkalinga makkeda mega makkunrai tama ranaka, mega memang na makkeda Nabitta de nakama lino ko de nasidi banding 50 rone makkunrai. Na 50 makkunrai ciddi aroane perbandinganna pendudukna lino nappa kama lino. Iya ko makkeda Nabitta mega makkunrai ko naraka cocok dan 50 memang ko tu na siddi mi aroane. Iya. Aja tamaseleng. Namo pada-padami jumlana roane makkunrai ye tama suruga, tama ranaka kang, na 40 piatu sesanna soro perbandinganna he. Iya, jadi tamario to siarone makkeda cedde mi aroane tama idi kamma. Iya, jadi idi makkunrai yo pasangi he. Tapakanjaki maka tu gale tiang salah maka, Bu, maka ega. Lakkaitta wija-wijatta, namo ijakkai mi ulu'na nana itu palenna kau, wai rinung aroanewe, itu pengganti jihad kata Nabi. Iya. Nasaba iya tu naporiorennu aroanewe ko rewe'i nateppai duppai. Makanya Khadijah itu napalio Nabitta ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna, kadang dia tiup-tiup ubung-ubungnya Rasulullah. Ka tanaiki, Bu, maderri mo tapaliu-liu lakkaita ko poppatta ro. Marajing memang. Iya. Itu jalurnya itu, Bu. Jalur itu, jalur keselamatan, barakka. Iya. Tausahakangngi kita yang banyak berdoa, makkunraiye miga millau doang, anakta tillau doangengngi, lakkaita tillau doangeng, nasaba jalurna paddoangengnge kaminang masija itu ada pada jalur istri. Tiga wanita istimewa itu, ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia mengangkat tangannya. Istri, tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding suami. Anak perempuan, karena dia bisa memberi syafaat untuk ibu bapaknya. Istimewa tuh, Pak, Bu. Iya. Tapakkeguna tongengngi. Iya, aja na tuli mega maddareke jero lakkai ku makko-makko. Wih, tania tu ampai yalengngi lakkai bermasalah makkoro supaya kita dekat dengan Allah. Aja to sini patama ko Facebook e. Gari gimpe si bapakna. Manengka? Ndak usah. Cukup komunikasikan kepada Allah. Iya, kadangkala masalah itu yalengngi memang tujuannya supaya kita dekat. Pak, mega tau, Pak, ko de nialeng masalah de nassempajang. Maccanri pi lakkaina nappa moto mattahajju. Iya. Wettunna makanja mappoji lakkaina, poa, sininna warungnge naruntu maneng. Majjadwal lo rekreasi, sisenna maccanri lakkaina, nappai moto mattahajju, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magai maccanringi lakkaina. Nalai deceng, na de nattahajju kene de naccanri lakkaina. Iya, makitu. Jadi kadang-kadang ada masalah itu baru kita dekat dengan Allah. Jadi sebenarnya itu bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita lebih dekat kepadanya. Kemudian, makkedaka onna anak kita ini yang terakhir, engka anakta okkoe, ada wakaf, usahakangngi engka andilta, namo de napenuh. Makkeda 500 sabbu, 200 na sabbu siuleng, usahakangngi nengka. Iya. Engka amala, namo beneta de to nisseng. Iya, jangan kasih tahu istri. Saya punya kisah gurutta itu, Syekh Mahfud Termas. Ada dia kisahkan itu, seorang penghafal Al-Quran 30 juz, namo anak-anak de to nissengngi makkeda mapala Al-Quran ambo'na. Pekerjaannya itu ngarit, massaki serri nappa nabalu ko passapingnge. Iya, setiap hari itu pergi lomi massaki serri nasappa untuk dia jual, kemudian dia kasih makan anak-anaknya. Tapi orang ini habis Quran 30 juz, tidak ada yang tahu. Nanti meninggal, ternyata ada orang Arab yang datang karena dia salah seorang waliullah. Ternyata wali, ke Arab, makkeda dia penghafal Al-Quran dan dia adalah guru kami. Iya. Jadi engka tu tau, Pak, ada khususiahnya. Jadi mesti engka aga-aga de nissengngi tauwe. Idi mena Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka nasussa yoloi, tapake niaro, po talenga barakka'na iya pakkasiwiakku tapaleppaka pole ko masalah. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Kega amal awal dipakai bertawassul, itu amal rahasia. Iya ko nampak i marejjing. Karena mau menggeser sesuatu yang tidak nampak, mesti menggunakan yang tersembunyi juga. Iya, iya poko pita maneng itu iya marejjing. Tanpa nama karena Allah, Pak. Mega tu iya tu. Iya ko 50 sabbu, 20 sabbu karena Allah. Iya ko 1 juta senna nateppu. Iya ko 1 juta haji anu. Tapi iya ko 20 sabbu karena Allah. Wah, asenna Puang Allah Ta'ala nappenangkura ko 20 sabbu. Iya ko 1 juta asenna napake. Ini kadang-kadang juga adalah su'ul adab. Ya, mestinya ko 1 juta asenna Puang Allah Ta'ala karena Allah. Ya, itu. 1 juta. Iya ko 5 sabbu mi teppu memang ya setta. Haji Indo Upa, 5 sabbu rupiah. Iya, itu untuk menghinakan diri istilahnya. Iya. Kadangkala kita akan sembunyi di balik karena Allah. Nah, itu. Ini penting juga saya wasiatkan. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Aba Barru. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin wal mursalin. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur. Tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jaga kami, ya Allah, untuk senantiasa beriman dan bertakwa di sisi-Mu, ya Allah. Kuatkan kalbu ini, ya Allah, untuk senantiasa beribadah kepada-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, tumbuhkan cinta dan kasih sayang dalam kalbu kami kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami rindu ingin bertemu dengan Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah kekasih-Mu, ya Allah. Jangan Engkau memanggil kami dalam keadaan tidak pernah melihat wajah Rasul-Mu, ya Allah. Kami mohon, ya Rabb, lembutkan hati kami, ya Allah, untuk senantiasa cinta dan bertafakuh kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, kami hadir di peringatan Maulid ini tiada lain adalah untuk berusaha mendekatkan diri kepada-Mu, ya Allah. Juga untuk berusaha mendapatkan cinta dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, pertemukan kami dengan syafaat Rasul-Mu, ya Allah. Pertemukan kami, keluarga kami, dan anak-anak kami dengan syafaat Baginda Rasulullah. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Pertemukan kami dengan syafaat-Mu, ya Rasulullah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba pilihan di sisi-Mu, ya Rabb. Lembutkan hati kami untuk cinta kepada Rasul-Mu, ya Allah. Kami tahu hati kami masih terlampau keras, ya Allah. Hati kami belum lembut, ya Allah. Ibadah kami masih jauh dari kesempurnaan, ya Allah. Salat kami masih jauh dari kekhusyukan, ya Allah. Ibadah kami masih sering terburu-buru, ya Allah. Sifat kami masih banyak yang kurang sempurna, ya Allah. Tapi kami rindu surga-Mu, rahmat dan syafaat Baginda Rasulullah. Ya Rabb, rahmati kami, ya Allah. Rahmati kami, ya Allah. Rahmati kami, anak-anak, keluarga, dan para santri-santri kami, ya Allah. Ya Rabb, teguhkan iman kami dalam ketaatan kepada-Mu, ya Allah. Jadikan lisan kami senantiasa berzikir kepada-Mu, ya Allah. Dan jadikan kalbu kami kalbu yang senantiasa terkoneksi dengan diri-Mu, ya Rabb. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma astur ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jabur li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal. Amin, amin, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.